Kita langkoan kandak malam kini. Dari tadi di jolong-jolong mulai lagunya pakai organ setarui. Kita lagi kandak apa kita nak pakai sebo. Orang tua kita lagunya bahasa luang jedendang saja. Pelayaran. Okey. Kandak boleh minta berlaku pak. Kok kurang masuk di kami bukan masuk dapat. Sabana suci kan nama kandak tahu reka kami nambah samo nambah patata jepat titi nambah ibarat nu sapu tangan kolawenyo sejangka ketek dapat panan nu jarinai boleh papui perlu dikanyang dapat di Bali di masa juara gonyo indah dema kalau dilipik saganggaman makan tampeknya indah banyak nan kan dua sebelum kasih kadirai salarui salamunangko dipikir bana biabi mabuk di dalam angan-angan gampang baraso kabajawe jatuh baraso kabatanai kau nyampang badan ilupan yang lejalekan duang kau benyo di langit bana datang panawa ube di kanduang dinantikan dinalain tanam wajigai iyo Bakandak lagu pelayaran mak oi lai rami urang menyilau terang banyak nambah taman uang bagurawawa sama lamko ada pulau mak setengah kawan bagalak-galak di lapiak gurau tiba di rumah kena laun tuang alagai mengkomaran doi anak noi ilalai jangan marah supai duduk lama mak di pandai bagura kawan-kawan dang ada apa ciek lain sepunya lain apa pakai pada di mawa tinggalan noi ondang noi orisau hai oi
Tasabui bana limo nagari pertama nagari Minangkabau kedua nagari Tanjung Sungai yang ketiga Kampek nagari Sungai Patai kalimo nagari Baru Bukit kecamatannya di sungai yang dalam daerah dua nantuo Oi tuana Oi nandek dapoy mandre tolong dengarkan oi iyo bidua upi pandayung lidi taga tatagun tapi danau mencinto bana kasubarang angin kancang ombak baguluang gama mau kasui nantak sampai sungguh baranang agak sulit asalai kasubarang bakayu tangan dan kaya jehun di dawai iyo darani Sabana elok tuan arumai ala bagi aku pibyo kota jogale bagi pulau di bagia do lamang si pului bacampu pulau jo tapai onde bakwan jo goreng tongkang kalama urau malam kini pacarai banyak makna takana kasih kadia kaden sabui langui hati dan taraga nyampang ku indah masampaikan mungkin dia minta sore anyui dia nak mati salam oi oneng oi alari insau ai Itu je si Ustaz YouTube dia. Tak kami si dari itu je si Ustaz dia. Nah, dah. Pulang lah. YouTuber. Pulang lah. Nama bana dene kagasan orang ketiku nan tak ado bana orang ketiku na ado kakuretaji lai bana kakuretaji na lalu ke dalam pasar dalam daerah Pariaman nan kan Namu banarin ay bapasanoy
ado bana urana lalu ina ado katampe ati lai bana katampe ati ina lalu la jawa makota kana dirame paru di kaluakan iya oh la la Labatigo kami badendangoy Ambon dari padangan tiang Derang kubang coba ladang Duduk lakan duang dinan tanang Bagurawa pasamo-samo Caliak depak wali kabalakang Kacomato na baju kuning Asal dapet mencaliak ibu Rina Bianya tan sakit pinggang Tampek duduk nanta adoy Andai Alari isang Ay Nambah tulai tanpa di sini mencalia ina badendang dang ade udah semalam ko padu di sini lamo udah tagak pada mana sakit pinggang di siku awak basandiang duai iya nanitu Calia Pak Wali memakan lamang tapai awak nanindak di basoinyo di malaniai namun sampai awak tak nanti orang bapunyo ada deh kebasuan suan Pak Wali dia boleh ada iya lah jadi panjang muncul undangan celai Nyampang nyoina nyasuo anoy Indak karusa ati denai Sambil duduk awak balagu Pedang adik-adik nenek bapasan Biar tak dapat makan lamang tapai Na baju bolang na gopuk na katujuai Adengai Mancuang ke dalam hidungnya Ai La bakoda bapoto ya maksun sanjota Baiklah duduk dedek jawabang Anta malaki anta marando Nyampang kok langsung donan kini Dek mencaliak badannya kadang Lata bitakui badan amboy Adai Senyun na dia ay Oke, lari lagi pelayaran kanda apa? Oh, orang tua kita sebentar kau.